Kuni Sidaamu Afii Beehacheeti. Sidaamu Afii Beehachiti addi qixxaawo techo haa'ne shinqoommoti konninni aante ka'eentinni shiqqanno bashsho sayinseemmotera roobete barri qixxaawo albaanni qolle techo tenne addi qixxaawo shiqinshoommo korkaatano gedenoonni macciishshaasinenkenna laasinenke shiqinsheemmoha ikkanno. Kullo worbimmasi worbaan kuna naante jawimmasi. Kullo worbimmasi worbaan kuna naante annimmasi. Kulleemmo loososi e'noommo oososi kiirree mitto mitto duge iltu amaa xaanoo ledde iltu. Kullo worbimmasi worbaan kuna naante jawimmasi. Kullo worbimmasi worbaan kuna naante annimmasi. Kulleemmo loososi e'noommo oososi kiirree mitto mitto duge iltu amaa xaanoo ledde iltu. Arendete iko hayyote ate afiranke kaayyote seeda diru keeshshe sharrote e'nannita giwe kadote loggo'me fulinno qawwesi anga adhinnohu miilasi wolapho abbara sharrame harimanchi gobba qarrame anga di'eemmo yee diinaho albaanni fulanni iimaho naaxxisiisuutona oosokki dagate kulleemmo loosokki ninke oosokki maatesi agure qa'ee nafaarasi sharrote sayisino wo'manka dirosi Sidaamu umosi umisi gashshara afuunna budinke woganke lattara harunsino albiidihu faale ikkiture arrishsho caale macciishshino annuwu amaale bareedaho halaaleho wolde amaanueeli dhuguna dubaale harunsino albiidihu faale ikkiture arrishsho caale macciishshino annuwu amaale bareedaho halaaleho wolde amaanueeli dhuguna dubaale. Kullo worbimmasi worbaan kuna naante jawimmasi. Kullo worbimmasi worbaan kuna naante annimmasi. Kulleemmo loososi e'noommo oososi kiirree mitto mitto duge iltu amaa xaanoo ledde iltu. Ayirradda laasinenke tini addi qixxaawo woy addi pirogiraame techo isaati televizhiine istuudiyonni Washington DC-nni shiqqannoti ki'newa dagganni noohu tenne addi qixxaawo abbinoommo haja gedenoonni kulleemmo'neta ikkitanna xaa kayinni tenne pirogiraameno massageemmohu ani Bazzaabbi Baraasiho ledo'ya waaxino kalaa Dejene Woldamaanueeliho xaano qole kayintinni techo wosinchu noonke wosinchinkeno konni albaanni qaagginayiri albaa la'inoyiri qaaga dandiitinayi kalaa Saamueeli Sumbaasoho Saamueeli Hillo Sumbaasooti yinayihu እና kowiichinni aanchine ka'neentinni shiqinsheemmoti tini addi pirogiraame techo Sidaamu daga hawalle hagiidhitinoonni yinanniiti. Hakkuno Sidaamu daga sharrose kulte ka'eentinni bocasa tonnunni assitinohura umise referendemenni umiseta kaayyose umose gashshitawota uurrisidhe ka'e xaano qolte ka'eentinni tenne muli yannanni sa'u lamalara yaate gobbate deerrinni gobba gashshayi noo manchi woshshe ka'eentinni xaa hattenne higgete gede loosu aana hossawo gede hatti muro mannu mudhiyoti loosu aana hossawo gede ayirriseemmo yiino mashalaqqe macciishshinoommo dara ofishaali konnira Sidaamu daga hawalleno dassi'ne hawalleno hagiidhitini hawalle hagiidhinummo yinanni qolle ka'neentinno tini sharro Sidaamuyti hiittoonni hanafantu hiittoonni ka'u tenne sharrora ilamase mamaanni daggu ilantuhuno tenne sharrora ilantara miina godo'lihu ayeeti hakkuno Siaani sharro Siaa Sidaamu taarikesiranna dhaggesira organized ikkitewota zemenaawe sharro qodhonnita asse kaentinni gobba gashshitewota alame waajjitewota dargete mangiste huxise shiiha shee gatiyoha gatte qafade. Duucharicho asse kaentinni qeellete iille duucha Sidaami baatto keeraanchimma fushshe kaentinni sainota dhaggeno affiyo techono affiyori ledono noorino ninkenni hanafe yaate. Hakkuyira techo kayinni Sidaamu tennera iillaa woyte tini ilama xa nooti isi mamii kae mamira dayinoro duucha mashalaqqe mannu macciishshawo gurano qiniiteennino tenne mashalaqqera kayinni halaale ikkiyo coyi hiikkoyeti yitaata aja ilamarano ikkito dagankera afiyokkihurano tenne amasiisate giddeetinna hadaru noonke. Mayira annuwanke kuni coyi hadaraho sa'ao ilamara sa'ao ilama te'e daggawotera sayissanni sa'ao gede asse yite ninkera hadara uyitiyonke daafira konnira konne hadara ninkeno guxxate techo kayinni tenne qixxaawonni shiqqi assinoommo. Kayinni kowiicho shiqewo wosininke giddonni kalaa Saamueel Sumbaasohu 4 ooso annaati, heerahuno Atlanta Joorjiyahooti Ameerikaho yaate. Inna isino Sidaamu sharro siyaaniti hanafantu waro ledo noo miilankeetinna jaalankeeti, lowo geeshsha banxeemmoho, lowo geeshshano ayirrinseemmoho. Inna konnira techo haa'ne shinqoommotera umi hajara higate Sidaamu sharro siyaaniti hiittoonni hanafantu ise, tini sharrono maricho abbitu Sidaamaho, maricho assitu, tenne sharro kaimi maati, hiikkaanni ka'u yitaatenni hananfeemmo daafira balaxe kaentinni hanni kalaa Dejene atera eemmo tenne sharro kalaqamase kayisse ka'entinni hige techo hasaambe gundayikkiyokki daafira haranchunni afoottore anni anninke anno balaxe kaentinni beeha inoommo daafira umi'ya adhate ikkikkinni ki'nera woy kae gedenoonni anetano tenne sharrora afiroommo qeecha daga'yara beeqqeemmo. Hanni atera dayeemmona hakki aanche kaenti kalaa Saamueeliwa daye goofimarchaho ani adheemmo yaatena hanni atewa dayeemmo. Sidaamuyiti sharro hiittoo hanafantu, hiittoonni ka'u, ayeti tennera ka'ate korkaata ikkiturono hige qaaqqu nafa ilamaa woyte ilame kaeeti lekkate haraahu ikkina lekkate haraahu dilamawo. Inna tini sharro hanafantu tennera miina godo'lituri ayeooti yitannota tenne atera eemmo xa. Maawe lowo geeshsha galateemma Dr. Bezzaabbe. Wona ittonte gede Sidaamu daga xaano hawalle hagiidhitini, hawalle hagiidhinummo tenne hayyo manninke kageeshshi waaga kaffale kaentinni teyo daye togoo daraja iillasira riferendeme assire umikki qoqqowo woyim umikki killile afi'ratto, umikki state regional state horisi'ratto yinayita Itophiyu mangiste federaale mangisteno recognize assiteenna dimokiraasiyaawe ikkitewo doogonni adhinohura Sidaamu hizbe hawalle hagiidhitini yeemmo. Hawalle hagiidhinummo ledonni hakkii sairono dammo Itophiyu mangiste beteley Dr. Abiy Ahmedihu marra'aoti tini kuni gashshooti techo tenne Sidaamu xa'mo haare astanaggade noo qarri shiima ikka hoogirono lowo pressure aanansa heedheenna killilete xa'mo techo shiqa dinose Itophiyu federaalizimete yinayiti tini beerete federaalizime taqaawwantamo lowoti heedhe lowo pressure assitayi heedheenna Itophiyawimmano Dr. Abiy kaffi asse amade heerenni Sidaamu xa'mono doogote dimokiraasiyaawete Sidaamu umisi umosi gashsha yaa Itophiya kaffi assate Itophiyawimmate giddo Sidaamu xa'mo togoonni qola Sidaamahono ayirrinyeho Itophiyahono ayirrinyeho tenne asse tenne lamenta xa'mo ka'iidi Itophiyawimmano seekke amade heerenni Sidaamu xa'mono dimokiraasiyaawe doogonni Sidaamu umisi umosi gashsho yitawo garinni qollayi gede tenne kaayyo faqqadehura isirano lowo geeshshi galataati shiqinsheemmo mangistesirano. እና hakkii sa'uro sharroewa ha'nummoro hige sharro tini ka'ate mikinaate ikkiseo kadote. Kado tini hige daggunku lowo yannano ikke keeshshiro mannu babbaxxino doogonni tenne sharro assayi keeshshino duuchu garinni ግን masmara amadde tini sharro yaw Itophiyu kiironni 1990 lawotenniiti jammartinohu. Hattee yannara hige ninke ajuulle shiimmaaddano ikkinummoro ledonke hatte yannara kalaa Woldamaaneeli Dubbaalihu marra'awote Sihaani dirijjitenni ledo lowo manni gawarete, tamaarete, murete duuchunku manni gamba yee Sidaamu umisi ma'le kaentinni konni ka'a tenne sharro dargete gashshooti ledo coyi'ramme tira hoongoommona urdetenni ha'ne olammo yaannota wossani woyte kayinni poletiku pirogiraameno naddafe wore Sidaamu umisi umosi gashsho. Gashsho yinanni woyte Sidaamu wole rooro ikkikkinni Itophiyu giddo umisi gashshoote afi're federaalete wokkalame qaalisi taale budisi taalenna mitteenni ha'no yaannohunni ikonomete polise fushshe wole beere ledo hiitto heeraaro Itophiyu mangiste giddo hiitto qeechi heeraasiro tenne duucha qixxeesse fushshe mitteenniiti tenne sharro haare hare kaa'lono hasiissanno daafira Sumaalete geeshsha hare manninke lowo sharrooti assinohu. Tenne sharro assinanni woyte ninketi tini sharro xilaachu aana masaratantewota di''ikkitino. Mitte gare woyim mitto gaamo gimbe Sidaama callara yinoommo yine ka'note ikkikki sharro tini dimokiraasete sharro taalleenyunnite mannu umisi umosi gashshawote tsaafate coyi'rate natsaannate xa'minayite aጠቃላይte Itophiyu giddo dimokiraase heedhawo gede wole daga ledo mitteenni hee'ne ka'ne lopho abbate ka'noyi sharro ikkitewo daafira tenne sharro giddo garramawo garinni Sidaamu calla ikkikkinni Amaaru ilama ikkewohu, Oromote ilama ikkewohu, wole gare dayinohu duuchunku beeqqewo sharrooti tini. Sidaamu giddo nooti tini kado ba'o Sidaamu taale Itophiya ledo mitteenni tuunqe kayinse ka'ne gobbanke tenne lossino yitawo alaaminni ka'ewo sharro ikkitewo daafira xa techo garramawo garinni Sidaamu giddo mitu mitu tamaarroommo yitawori nafu gattukkinni garete poletika haadhe hadhawo yannara hatte yannara Sidaamu garete bebbeehama agurreenna gobbayidi manna nafa aqqaffe mittee amadde hadhewo sharrooti. Taarike lowo geeshsha garramawo garinni xage kuri shiimmaaddu Saamueeliuno yannate hakkawaro shiimmaaddu heedhe daggewo ooso Afriku taarikera lowo geeshsha ronsoyikkiricho Afrikaho shiimmaadda ooso ha'ne ka'neentinni olsiinsanni olu meeda massinanna meere la'nayi keeshshinoyina Si'aani kayinni hakkawaro shiimmaadda ooso daggewota idimensa olaho iillitewokkita haadhe ka'eentinni gamba assite timirtete mine worte babbaxxewo fildenni tamaarsiissanninna qixxeessitayti keeshshitewohuna wole wole naxibba ki'neno leddinayina alaamisella kayinni taalleenyeho ka'ewote tini. Tenne sharrora kayinni hakkawaro aye mannino qaagikki shittaho yinanna Sidaamu ugaanxanna hakkawaro fule kaentinni Sidaamu taalo dimokiraase daggo Itophiyaho yee lowo manninke fule kaentinni barahaho goofe xa lowo manni barahaho ninkeho goofino ko'o Sumaalete male Shekkeerete lowo manni goofino lowo mannino hakkiinni qodhe daye kaentinni lowo manni mundeesi dunno sharrooti tinina kuni barri insaho yineemmo ninke halaalinta hakko manni taarike Sidaamu hizbe tewo ilama lowo adara afidhewo insa aana lowo adara afidhewo hakko manni aana hakku manni taarikaawe giddeetasi Sidaamu hibretesebe giddo lowota taarikaawe giddeetasi fultewo ilama giddo hakko mannaati 42 diri albaanni kayinsoyi sharrora tennera sae goofe reyaanni lowo manni dhaamanni mayyaa dhaamino ninke sa'nummorono sharronke obboonkena mastine jeefa iillishshe yee reyino manninke lowohu noo daafiraati xa techo hakkuyi manni taarike kowiicho kulleemmo woyte tasamma'awonke simmeete wolete mikinayatum ledonke ha'ne ledonke baraha qamma'ra yee mitu doogo gatewoho mitu daanni gatewoho mitu daye kae olamanni lowo jagininnate loosayi baewo daafira kuni techo barri insa taarikeeti. Insa qeelleeti insa aleetina kageeshsha yeemmo gedensa hasiissuro dayeemmo. Danchate kalaa Saami xa hige macciishshitonte gede kalaa Dejeneno dancha gede woriyo Sidaamu mayira kaioro maatiro kaimisi Sidaamu kaeehu digodo'leteeti. Sidaamu kaeehu hatte yannara ayino wole gare nafa baqqitiyokki yannara boode gare calla Itophiyu giddo hatte yannara roduuwinke daga Oromonna Tigirete ka'e ka'eentinni sharrote aana iyoti hatte mitte akkawaawiraati iyo yaatenna Eertiru sharramayino yaate. Hatte yannara Sidaamu naqqae hatte yannara zemenaawe ikke ka'eenti zemenaawe organization uurrise siaani masarrate xinte gaarame ka'eentinni mitte Afrikuno alameno waajjitiyo mangiste guluphisiise lowo worada natsa fushshiyota ayino taarikeno affiyo coyeeti mannuno affiyo coyeeti wonanummo gedena hanni tenne giddo ati hakkawaaro hige shiimaho yerootinanna ati fuloottohu fulte kae sharrote giddooti lophoottohu tenne sharro giddo lophitto geeshsha sayisoottoreno qaagamaa here addinni qaagamaa here qole kaentinino hawamaa didandaanno yaattorichonna hanni afoottoricho tini sharro hanafantuta hattee kayise kaentinni anni shiima noohe taattonkera kalaa Saamueeli atewa dayemmo xaa. Dokteri Bazzaabbe lowo geeshsha galaxxeemmohe. Kalaa Dejeneno lowo geeshsha galaxxeemmo'ne. Dagankera ikkite sa'ino dhaggeno kultinanni. Techo dagge iillitowano hasaawate kageeshsha yanna afi'noommohura Magano lowo geeshsha galaxxineemmo. Te'ee wona xa'mittoeta kulammora albaanni mitticho yaammora hasi'reemmoti maati? Sidaamu daga baalantanni qaccete geeshsha nootano ikkito gobbayidi gobbarano heedho giddoono heedho alamete zuurira noore baalankanni hawalle hagiidhitinoonni yeemmonsa. Tini qeelle soodo wollimmate gede fulle olle ka'neentinni hawarro qeexaadhine hingeenna didaggiyote. Sidaamu ilama ikkitinota seeda dirinni kayisse oosonsa annuwansa beetesebe roodidita lubbonsa itte ka'e daggiyote. Techo mitu mitunnaano minensa onchite ka'e dagginote. Bisonsanna mannimmansa madira calla ikkitukkinni wodanansano madiissite ka'e dagginote. Hakkiichino sa'uha ikkiha ikkiro mitu heeshshosi iima laalaata heeranno gede assite ka'eentinni techo konne barra kunni garinni higgara dandiitiyote. Hakkunni aano lede coyi'reemmoti maati? Halaalintanni bire sharro hanaffurinna Sidaamaho yite ka'eentinni albaa sa'e reyituri konne barra afate lowo geeshsha xirate assite ikkinsakkinni heeshshonsa sayisse uyite gattino. Kunnira hige insa techo Maganu worihonsawano heedhuha ikkiha ikkiro jammarteyo alaaminna hanaffeyo alaami techo konne darga iillasira lowo geeshsha hawalle dagankera dassino. Machemmi miidiyaa nafa ikkiha ikkiro baalunku ililililili yine nafo hagiidhinummoro lowo geeshsha waajjishaankere dikkano. Lowo geeshsha hawalle daganke hagiidhitini yeemmo. Hakkiichinni sa'inotera sharro hiittoonni hanafinitera Sidaamu duuchu gadadu gashshooti giddo keeshshihu gedensaanni umisi kaayyo, umisi bude, umisi jirte, umisi qaale afirinoha hoogihu gedensaanni woyyitannoeti maati yee woyyitannoeti sharrame kaeentinni olame kaeentinni daga'yaranna maate'yara taalleenya abba hasiissawa yeeti sharro hanafinohu. Tennerano tenne sharro hanafate egennaamu ledo heedhanna Woldamaaneelihu albisicha ikke dagatenni daga tayise hare kaeentinni Somaalete gobbara hire. Mare kae Somaalete oososi hire kaentinni dargete albaanni dange olammanniha massaara haarate lame afiriyo beettosi sayise hire kaentinniiti sharro hanafa dandiinoonno. Tenne ooso hiri woyiteno massaara mangistetewiinni haarinoha haare kaentinni manna soye gatikkinni umisinni lekkate sajjoonna sajjina aanaho barru heeranna Itophiyu gobba abbe Sidaamu olanto noowa iillishe qodhine olammanni massaara shiqqi asse Sidaamaho olantaarira anga amadaaha olantannoha aate geeshsha iillishate geeshsha sharro hanafisiisino. Hakkeechi calla ikkitukkinni hatte layinkitano hare hattoo manna ledosi hare qodhisiise hige hakkuyi higihu gedensaanni mannu lame sase tayishsha ikke Somaale harate geeshshaati iillinohu. Kunnira anera qaagantannoeti 1972 ani ledo harummo waro Itophiunni ka'ne Somaale ha'nanna umi urde amaddonkehu baari dubbo meddine e'nummo woyite hawarro baari dubbo eara marinoha gama oosonke goowa murte already lagaho tuggiyo. Hakkiichi tuggeenna soodeenna sa'ne ha'noyi. Ha'nihu gedensaanni marre balanxe Somaale iillinara hendoonnihu sajjuu barri giddooti. Sajjuu barri giddo iillinara hende hee'ne Diddagoorote yinanni baga tayinse doolo meddinummo woyite albaanni sa'e dargete wottaadare agariyonke daafira gala ka'ne ka'neentinni sajjoo barra layinki meeshsho Harare hinge alee hige yaate Harare hinge hara jammarroommo. Hattenne yannara haqqichu nafa aanaho nookki gobba, qufiyoori aanaho nookki gobba, sagalenke sajjuu barrira calla adhinoommoti gooffeenna doogote mannu itaanu hooge alba hunkeesi nafa xuuxanna hakku hunkiisi nafa mooleenna mitu doogote uwe gateenna hakkiichinni saiha ikkiha ikkirono itannorenna agaare hoogate calla ikkitukkinni wayi hoogeenna boonunna bobboodu noowa shaafa kurkure shaafa qufinoha haare hakkoye itate hakko heeshshi yinowa itino shaafini nafa xibba ikkenna hakka hige lowo manninke ree gatino. Hakkeeshshe calla dikkino xaano hakkiichinni sae Somaale e'nammora meddine yine hee'neenna iimaanni mitto bayicho ofollinoommowanna fooliishshi'noommowa dargete wottaaddari daye amade wottaaddari jette soyenna iimaa higge jette dagge ka'eentinni la'unki gedensaanni kowiicho goonfa hee'noommona ranke ka'neentinni hashshano barrano ha'no yine ka'neentinni hashshano barrano haratenni Somaale marre hee'noommo. Hattee marre hee'nummo woyite hattenne bayicho hawarro lowo geeshsha sagalete godda'amino manni, lekka dhiwamino manni, daafurro manni lowo reyino. Hakkiichi sairano darge doogote soodimaro gama amadde hadhe massite rashshantiyo. Lowo mannaati gane gobbate reyate dandiinohu. Hakkiichino sa'ne ka'neentinni marre borde Somaaleta iillineemmo woyite Somaale mami dayino mannaati insano lowo geeshsha kaajjishshe amaddunkehu gedensaanni Wolde Amaanueeli waanna Mogadishote hee're kaentinni kuni ane mannaatina sa'o yee xa'meenna makkelaakkaho kulleenna makkelaakkaho urdete melikte sayiseenna hakkiichinni wottaaddaru kaa'le kae amadinkera sayisankera dandiino. Waa hoogino manna, daafurro manna, goorino manna, hudirino mannira waa uyineenna waa haare agaa woyite wayi hukumisi dhibba ikkeenna lowo manni reyino. Hakkiichino saeentinni massine safarroonni bayichono sagale ruuzete, ruuze Sidaamu ite degennino kunni albaanni tenne ruuzete zayite worreenna tenne itinowa mannu lowo dhiwamino, lowo reyinonke hakkiicho. Hakkiichi gate sainohu mitto agana kaambera keeshshihu gedensaanni Sidaamu urde qodhite timirte tamaartaawa, qodho tamaartaawa, massaara tamaartaawa eessineennansa tamaarte hakkiichinni galagalteeti qodhite higgino. Higgu woyite mitticho kullummokki sa'neemmokkitinna qaagisummokki saeemmokkiti maati? Techo mannu mitto barra nafa hare daafurannona sajjina ontenna sajjina lee barra 50 pound ikkitanno alee ikkannoha massaaransa duqqite, xiyyitansa qodhite, hallonsa ta'e abbite Sidaamira iillishshe hakkichinni Dargete wottaadar ledo olanteeti. Sidaamu Itophiya calla ikkikkinni Itophiyu manni ledo mittee ikkasira assino gari maati? Hatte olanshora Sidaama wottaadara illete daye olaminse qasheshinsa agurranna Dargete wottaadara anga haariha massaaransa xiite tokkosaakki gede xiita calla aana wore qodhiyo gedeenninni galagalche ayiddira soyanniti Dargete wottaadara umosin hakkoye assono maaraati. Ninke Itophiyu daganna Itophiyu wottaadari ledo ikkikkinni gobbateno gashshooti siraate aana ikkino daafira ninke widoonni anga mande haa'numma nafa galagalchine sonkanniiti olammayi keeshshinoommo. Kunni olinkera lowo mannu reyinonke, lowoti daga reyitonke, qeedhichu goonfonke, qeedho reetionke, qeedhitte reetionke, lowo manni anino reyummoro sharro'ya ubbonke yaanni hadara dhaamanniiti reyinohu. Enna manninke sharro hattoonni hanafinohu techo fulle ka'neentinni miidiyaa cancini gede ikkitikkinni Sidaamuyita maatesi ilamasi tayisse ka'e daggiyote. Tini Sidaaminkera halaalintanni hagiidha hasiissawote, reeno mannano galagalle qaanga hasiinseemmote. Kunni ka'a togo qallaalunni raayine agurreemmota ikkikkinni taarikensa hasaambeemmota ikkitanno. Techo yannate geeshsha coyi'ramma dandeemmo konneeti. Maganu maassiro. Kalaa Saamueeli, dancha gede worootto. Wona lami'ne wortini giddo mitturichi techo hige zakkarreemmohunna kulleemmohu sharro tini hiittoo ka'urooti, sharro tennera kaima ikkihu ayetiro, ayeootirooti, mannaho sharrote kaima ikkihu. Konni manni taarike leella hasiissaase, xabbe fulte sa'aa ilamara leella hasiissaase. Hattee beeshshaahu kayinni taxayyaaqe woy xa'mamaha ikkawo. Ilamateno taariketeno xa'mamaha ikkawo. Mayira taarike hunne ka'neenti didandiinay. Taarike kula hoogangara dandiinay. Kayinni dhagge aye woteno hunnaranna faanqara didandiinay. Sidaamu sharro tenne aanita kayisiyohu ayeooti yinayitera ani haranchunni umi'yata anino afoommota oye saeemmo konnira yaateeti. Hakkuno Sidaamu sharro meentu, labballu, aju, akkalu mitteenniiti qodhe kaentinni sharraminohu. Di labballu callu sharramino. Ani ka tenne sharro qaageemmo woyite, duucha woyite siaani sharro qaageemmo woyite qaageemmohu mittu manchi no. Hakkuno ayirradu sharramaanchu kalaa Wolde Amaanuel Dubbaaliyo. Sidaamu daga seekkite affiyosiho. Sidaamu dagara yee kae heeshshosi sayisino manchooti. Kuni manchi sharramayi keeshshihu disiaani uurrisie di Sumaale harihu gedensaanni callaati. Tenne seekkite macciishshito qonta fushshidhe ilama ajal. Sidaamu sharramayi keeshshihu nafxanyu gashshooteetinanna jaanooyye gashshooti jammare kaeentinni hanafe mangistete babbaxxitiyo deerrira kaffitenya firdi beetera pirezidaanticha ikke loosawo yannanni Harareteno loosiyo, Addis Ababano loosiyokki biddino goofimarcho daye kaeenti Sidaami awuraajji astiraadare ikkahu Dargete yannaati. Hatte alba jaanoye giddo paarlamahono loosi yannara paarlamaho mitte geno uwikki maraxami yannara Sidaamu maraxisi yannara baala limaatete maabaraati yinanni kaeentinni Sidaama limaatetenanna giddoonni kayinni politikuy naqqa'awo gede Sidaamu politikuy nafxanyu gashshootinni hundi fulawo gede yaanni sharramay keeshshiyo gede dhaggeno kultaa ledosi sharramo mannino techo geeshsha lubbote noohuno no. Kuni manchi Sidaamaho uurre kaeentinni gaarame giddo heere Sidaamaho hakkicho heere sharro hanafantawo gede hakko giddo hee'ne ka'neenti assinayuta tenne Dargete gashshooti Haile Sillaase uweenna Darge sa'uta haranse haranseeti kuleemmo yannanke garinni hatteera maassi Sidaamu xa qodhote sharro hanafawo gede assi. Hakko heere awuraajjimmate heere Irgaalamete heere hakki. Ayirrado Giraazmaach Yettera Boolleha Cirrete ayino afiyosi Sidaamu iso xaade kaeentinni isira manna soye sharro hanafawo gede asse coyi'rame mannu ammo Sidaamu qodhawa gede Oromote roduuwinke widoonni Arusete widoonni massaaru hakkaanni daanno daafira hakkoye massaarano hidhe mannu qodhawo gede tenne baala faasiliteete assawo gede coyi'ramo. Ani hakka woyte dikuni di mannu duduwooti. Ani kalaa Wolde Amaanueeli afoommosihu di sharrote giddo callaati. Sharrote alba lowo yannara albaanniiti. Isi mineeti ani Yirgaalamete high school rosoommohu isi mine galanniiti isi awuraajjimma hee'reenna. Tini realitete. Hakkiicho hee're astabaabbare hakkiicho hee're Cirrete mannu dubbo eao gede. Hakkii Balambaras ayirradu sharramaanchi Balambaras Rooddi ayirradu sharramaanchi Balambaras Gabiibi Sirriiqihu ledo xaadde Giraazmaach Yetteri ledo Cirrete dagge xaadde Amaare ayirradu sharramaanchi Amaare Gunsihunna Tekilayi Gunsinnao ledo xaadde Tekila Hayimaanooti ayirradu Simanohu woyi Siida Simanohu yineemmohu isino sharramaanchu hakkiicho mare kaeentinni Idget Bebretete zamachi dagge agurte ba'e hakkawaro darge sokkeenna kune wole daga hadhe loossayi noori hakki daggeenna hakkuri isi connectione assanni coordinate assanni sharro jammartawo gede assiyo. Isi fulikki isi awuraajjimma heere. Xa mannu hatte afiyokkihu kayinni mayyaanno sharro jammarantiyotera hanafantiyotera daye eo gedeno assine kulloyi duucharicho macciishshino. It's confusing. Inna manna dhagge wona yinummonte gede dhagge faaqate didandiinanni dhagge assini doogo harisate dandiinanni boyete wayi gedena kayinni dhagge riyaalite kayinni tenne riyaalite techo kuleemmo yaanno manchi daye kowiicho coyi're kaentinni tenne baxxitiyote yiiro koyinseemmosi. Ayirrinyu koyinseemmosi. Ayino tennera daye kaentinni argumente asseemmo yaanno heere ikkiro giddo heere sharro asse teyo di sharrote biilloonyimmaraati techo coyi'ramma hee'noommona taarikella doogose hadho yaateeti tenne riyaalite worammo. Hakkii asse kaentinni isi fulaahu gana macarrashahooti. Qixxeesse bilcheesse mannu xawo fule sharrameyo woyte oluno jammarameyo woyte Giraazmaach Yetterano shineenna diro ikkeenna sharrama heereenna sharrameyota affe manna qodhisiiseyo yite darge dagge shiteenna hakkuyi gedensaanniiti isi xa macarrasha isi lubbora dagge isi lubbono adagaho iillitu woyte isi asseyo yite isono hassu woteeti. Konne Sidaama shaffatisiiseyo isooti qodhisiisayi keeshsheyono isooti te hasse darge shitara rakku woteeti isi agure kaentinni fuleyo. Fule daye hachete guwae asseyo. Hattee hachete guwae giddo xaando manni giddonni xa kowiicho boode manna su'muwansa kisse sa'a hasireemmo. Hakkiicho noo manni giddonni wona yuummo'nente gede hachete daye kaentinni konne xaado assaa woyte Fiissi Fichohu Abbaajissa yineemmohu ayirradu sharramaanchi anninke Fiissi Fichohu nafaraati. Hache afiyohu afaho. Hakkiichooti guwae ofollinohu. Hakkiicho dayino manni ofolliyo manni Baraasi Gosoomihu, Shibbiru Gosoomihu, Ishine Gosoomihu, Woli Gosoomihu, qole kaentinni Alamaayyo Bii'nohu kageeshshaati qaageemmo manni. Kuni manni daye kaenti ofolleyo isi ledo hakkiicho. Ofolle kae jarana yee maahoyyena sharro giddo hee'ne sharramme qeelleemmo gamuno dubbo e'enna gamuno kawaa mangistete loonsayi noommona tini kae diloossiyona xa pilaani B e'neemmo. Pilaani A loosa hooggeyo daafira pilaani B e'neemmo. Hattino kayinni xa konni ka'a sharro konvenshinale ikkitawo gede gureelu warfare jammarreemmo gede yee hizibete kuli. Kuleenna hatti hizibe hakkiicho nooti hakko xaaddiyoti baala xani kuloommo'neho qaageemmo geeshshaatillana lowo mannaati. Hakko manni mitte dimtsenniiti daggafeehu dubbo ea hasiissawo gede qodha hasiissawo gede. Hakkiinni sharro isi cirre ei cirre ee kaentinni mare joine assi umonni isi ledo koordinate asse loosayi noo sharramaasine ledo mare kaentinni xaadi hakkii gedensaanni hamari hari hamari hare kaenti Sumaale hare kaentinni sase geeti tamalaalasiyo. Hakkiino higanni isira koorroyi gaango isi koodhiyo gaango mitticho sidaancho mitto sidaancho ani tenne gareeti yee afiyokkiha sidaancho calla ikkasira daafureenna iso giddisiisseeno dee'ni yee mannu ledosi noohu iso agaraahu. Dee'ni digiddisiinseemmo konne ati giddi ati daafuratto yineenna hanqe kaeentinni dee'ni giddisiisse yoommo'na giddisiisse yee hakkoye mancho reekkinni lubbosi gatte heedheenna beellishe. Tini kayinni taarikete tsaafante sa'inote. Hakkiinni tenne gedenoonni xa beeqqate hasireemmoti ninke fullummo waro ani fuloommotera wona Saamueeli yino Saamueelino ane ledooti noohu hattee gaamo giddo fulle ha'neemmote lansabooti wona baari dubbira lansabooti qasammoe qassiyonkehu ninke mullanga hee'noommo ninke agarteyo shoolu manni geeshshiiti noohu ninke doogo sayisse hersiisse sayisse higgara hakkoye manna qasseenna xa haranse kuleemmo yanna noonkekki daafiraati. Tennera mannu goofiyu goofeenna wona inni gede goowa murteenna sa'ne ha'noyi. Sa'ne ha'nayi woyite marre haranna dubbo yinayihu dhi'mo dubbino baari sa'neenna haranna yinayi. Hakkoye dubbo sa'neemmo woyite xa hakkii qaxxaleyohu maati wayi no. Wayi hakku maati welmel yinayi. Welmel yinayi wayi no. Welmel yinayi wayi hakkoye fulliha ikkiro dumaal yinayi wayi no. Hakkoye waa sa'niha ikkiro burur barra qineenna barahu umisi callu xawannohu. Hakkoye baraha waa lawa wolewa. Inna barahimmasi kayoommo. Marrayi wote kayinni barahaho. Hakkii sa'ne ka'neentinni ha'niha ikkiro maanaho yinayi waa hee'nayi. Maanaho yinayi wayi kuni hamashshu gede xaaxamayi harawo waati. Boo'eno lawaa waano lawaa haraaha. Hakkuyi aana mannu xa sinqu goofihu sajjina sase wona yini gede doolo doogo sajjina sase barraati. Hakkiiraati hadheehu mannu badala sinqisiriyo. Hattee sinqisiriyo badala gooffeenna xa maanaho duddaagoorote yineenna maana sa'nayi wote maanu lowo barra risawo. Mitte lame saamminte ikkoti baxxitahu doolo doogo qiniitira ti'i kayinni harare ha'nayiti gurara higgawo. Hattee doogo fulle ka'neentinni xoore sa'e agartiyo wona ko'icho mannu sa'e riyota affe ka'eentinni agartiyo doolo yineenna hararete doogo marre gode widoonni hinge ka'neentinni woy binayi waa fulle ka'neentinni cirratti yinayi waa e'ne hakko barahira cirrattiraati goofiyohu mannu xa macarasha goofahu sinqu hoogeenna rero ite hattee rero gude bushsha ite hakkoye bushshu hakku shaanno hakkaa goofiyo manninke. Faraduno gaangootu wona wonayi goofeennaati konne assiyohu. Hakkiinni mare ka'eentinni wakshen yinayiwa xarafete katamira ka'aano kawaano hakka wote dargetenna sumaalete xoora olantayi no. Dunsinna yeedinayi gimbaarera lame faro olantayi no. Hatteera mereeroo darreete hee'noommo hakkiichooti dagge taankete amadde ka'eentinni agarte hashsha saiyaanna mannu daafuriyu gedeni agatiya 6 kume manna 6 kume manna kiirreeti hoonge agurroye manna konne hakki 6 kume alee ikkawo manna qafanti kuurree goofi hakkaanni assite. Tini sharro techo kayi sharrammo yinaa woyte mannaho mulla calla mulla mannu sharrameyolla yee kae mannu odoo asse agurawota ikkitaakki gedeeti tennera yoommo. Hatteerano wona dajene kalaa dajene kayisinte gede garete anfoommo. Garete yinayirichi dino. Amaaru Sidaamuno mitteenniiti sharrammo. Ninke giddo noo Amaaru gare no kulammo'nera dandeemmo. Awwoqe Mellese, Tashaale Melleseya, Gizaacho Nagaashiya, hakkuyi ka'ano duucha manna gaashshe Geetaacho Gedime Worqiya Sidaamaho yite fulte ka'eentinni ani ayeeti tukki garensa kultukki sidaamimmansara sharrantayi keeshshiteyoreeti. Tewono insa gare, insa ayiddi, insa beetesebe, insa fiixi giddonke no. Kuni manni Sidaamaho yaate techo. Ga'ano Sidaamaho yaate. Konne manna nafa Sidaamu giddo agurina babbadooshshena wole gare nafa ledo sharrantayi ledo sacrifice ikkite sa'eyo sharrooti tini. Tenne sharrora giddo sharranimiyo roduuwanke seenneno kula hasiissawo taarikete. Dikito Doogaarota, sharramaancho Dikito Doogaarota, sharramaancho Adaanechi Tubbeta, sharramaancho Alemtu Haile Giyorgisita, sharramaancho Bunkure Garchita, sharramaancho Shubbaare, sharramaancho Bate Gujota. Tini sharramaano baala seenneho Sidaamu seenne. Tewono no lubbote. Kuni Sidaamaho sharrame saeyo miya labbaahu sharrame kae saeyo sharrootina tenne sharro. Zakkara hasiissawo Sidaamu tenne sharro zakkara hasiissawo tenne sharro maaxxarana tenne sharro maaffara Sidaamu 160 diro yinanni Sidaamu ita tenne hunnara ne ka'ne 160 diro Sidaamu kadamona kayinni Sidaamu the only organized warfare assiyohu tenne sharronni si aaninniiti tenne ammane sa'a hasiissawo Sidaamaho techo mitto kinchono tugiyokki manni teo Sidaamaho sharramaancho ikke kuni manni goofiyota Yetteri Boollew, Woldamaanuel Dubbaaliw, Rooddi Utaaliw, Gabiibi Sirriiqiw, Ashe Wujjaabiw, Baraasi Gosoomiw, Amaare Gunsiw, Teklay Gunsiw, Argati Gunsiw, Asaffi Doogarow, Dhuqqo Worraasiw, Alamaayyo Bii'now, Alamaayyo Yetteri Boollewunniw, Ammano Siidi Teklahaymaanoot Simanow, Awwoqe Mellesiw, Geetaacho Gidme Worqiw, Bayyene Baraasow, Boggaale ወይ ኩሩሚስ ገሊው ቡኢዶሲው ከፈለ ክንብጪው ኢትሶ ኡታሊው ኡርኪሶ ኡታሊው ንጉሰ ሮዲው ከቻሪ ካቢሶው ከበዲ ካቢሶው ቀዳሊ ቀሬው ሽብሩ ጎሶሚው ወሊ ጎሶሚው ኢሽነ ጎሶሚው ዩም ዩክቱሪው ገረሙ ዮኤው በቀል ተሚሶው ከምባቲ የጤው ሱምባሶ ሱሩሪው ፊስ ፊቸው አባጅሲ kageeshshi manni buxxaashi fu'newu buicho wollacu konni kuni manni kageeshshi manni kuni xaani qaageemmo anera xa surre'yara dayino mannaatilla xa borreessoommona 10,000 kiirrayi mannaati tenne sharrora kakkalame saeuna Sidaamu sharro laqqeeta dikkitiyo xaano lubbote noorino sharramaasine tennera misikire ikkitawote Aganyo Yetteriyu Bolki Qixxeessiyu Kaasi Addisowu Kaasi Tuuliyu Adoolu Utaaliyu Baqqali Baawewu Yemma Shali Biifatow Dukkuuri Qaamisow Yilmi Caamooliw Guduri Gurraachiw Baqqali Qunqumiw Lamma Siidamohu Tsaggaye Futtehu Toomaasi Faariw Bosholi Gabbisow Tongoli Torbiw Shallammo Qunqumiw Saamu'eeli Yo'ew Buuri Waaccifow Tule Tongoliw inna Cifi Tuuliw kageeshshi kuni manninna xaano kumuyi kiirraahu kiirre akkiro lubbote noo manni no yee kaentinni hedeemmo kageeshshi afoommona tini sharro togoonni kayissantiyota ikkitiwo daafira tenne sharro lowo geeshsha tenne ilamara noo manni hadaru noosi sayise kaentinni haaro ilamara leellishate yeemmo konnirano gaash kalaa Woldamaanuel Dubbaaliw assiyo miini alamete darajira di Itophiyunna di Sidaamu darajira deerra callaati alamete darajira Sidaama egensiisehu isooti isira xaano ayino albaa daye uurre kaentinni Woldamaanueli gede ikkeemmo yaanno dino ninkenni kayise kaentinni tenne Sidaamu seekke afiyo tenne taarike kayon hunate assinayirichinna tenne taarike hunate assinayiri Sidaamimmanke shollishawo Sidaamimmanke xonsiisawo wole gare hakkoyeti Oromono ikkito Tigireno ikkito ayino Amaaruno ikko umisiha jawasi sharramaanchosi ayirrisireeti saiyo ayirrisireetilla noohu xaa geeshsha kaye Sidaami giddo mayira diayirrinsayi hatto assine na tennera ani tenne seekke kaenti duure kula sa'a hasireemmo xal maarono xa'manni lowo geeshsha sharrote coye konne kayisa hasiissawo daafiraati yanna adhoommohuna xa konninni aantawo raera Sidaamaho tini sharro abbitiyo gumi maricho lawa kalaa Dejen. Maahoyye yannano gooffayi daggeyona hige xa tini sharro abbiteyo gumi hige lowo gumaati teo hige duuchunkura hige xawoho leellaworichooti konni albaanni hige duucha hige kulle sa'noommo andenya Sidaamu taarikeeti tini taarike wonatino ite saoottona kubbine sa'ne taarike dikkiteyote tini wolu manni kagee taarike diafirino ayewano layittoro lowo gobbuwa nafu yaattoti kageeshshi jagnimma wona saamino kulayi sainte gede 14 barra qawwe iyyite duqqe barahaho lekkate harayi doogo lamanni gobba baala hakkawaro urdete huxxanteyo gobba sayi daye mereero mudukko Itophiyu giddo dargete wottaadari ledo olame Sidaama jagna manna asse taarikete egensiise ayeoo kuri Aye poletikenyooti noori halaale coyidhaawori sa'e coyidhaawote mitu ninkeri hakkuyi Sidaamu giddo ilanteori isi ooso hattee taarike kubbite sa'aawote lowo geya mararsaaworichooti. Lowo geya mararsaaworicho. Naaxxisaawo dhaggeeti Sidaamu loose saeho. Dawubete giddo kullayi taarike umite Sidaamuyti. Mabtete natsaannetete assewo sharro, taalleenyu assewo sharro, wona yineemmonte gede xilaachu aana ikkikkinni gibbote mitte gare giwe woynim wole baxe ikkikkinni taalloonyu assitewo sharro, dimokiraasete sharro assitewo hizbe ro Sidaama. Hatteeno alamete darajinni Faranjete, Ameerikaho, Ingilizete egensiisse, Afrikaho egensiisse ትክክለኛ sharro haadhe hadheeti raabbite dargi obbuta shigigirete mangiste giddo e'e higge mangiste tenne techota qarrantsara meserete tuggaata chaartere loosse Sidaamaho barcima haadhe killil 8 yinayita killile uurrisse lowo loosooti loossino. Sidaamu qaale lossitino, miidiyu widoonnino ikko qaamisino caafamawo gedeno assitino. Hakka Sidaamuyti mayimmasi leeltawo gede mageeshshi jagna manna ikkewo gedeno assite sa'ewo Itophiyawimmaseno egensiisse mitto barrano Itophiyawimma yaaqete giddo wortukki taalleenyimmanna Itophiyawimma mittee haadhe ninke Itophiyu giddo dimtsenke macciishshanto Sidaamimmanke leelto Itophiyawimmanke leelto yite sharro kayissewo dirijjite tenne dirijjite urdenna bagado amadde ka'e heedhe kayinni Amaara ilama ikkiyoha ninke sharro giddo birgeedete azzaaji geeshsha abbite worte sharrensiissewo dirijjite heedhuro Sidaamu SLM'ti. Tini shalla qallaalete sharrote taarike dikkitino. Halaalintanni manna gimbayita garete sa'ne ko'oera yinayita ikkitoomero hattoo diassitawo. Sidaama Faqisa, Hollo, Haadiicho, Awacho yitukkinni Sidaama Sidaamimma mittimmate hanqaffe Oromo Dereje Baatu qaangeemmoreeti wana manna kultayi saottona ninke dirijjite giddo Oromote manna ikkite heedhenni kayi dirijjitenke giddo sharramaanonke seekkite affeyo mannaati. Tini naaxxisiissaanke sharrooti halaalinta. Teyo me'e yanna gedensaanni tamaarroommo yite digire dukke heedhenni hakkiichi sa'e Sidaama babbaddawo huneeti hadhawo gari mageeshshi geeshsha sinke manni badhera qolte goshooshara hasidhawore noota tini anfammora chaalleemmo dhaggeetina. Konni ka'ira halaalinta taarike tini dambete xaafante fultawo kayinni lende lende laneemmoti kuni halaali kuni goofi manninke halaali uwe digatawo. Taarike wona yoottatino taarike yaa mitte ikkite sa'eorichooti. Haaro assine xaanfayire dikkino. Woy Sidaaminya woy Amaarinya woy Ingilizenya xaafa dandoommo yine taarike haaro kalanqe dixaanfayi. Xaafanteyo taarike noota ikkiyota hatteella qolle ise togooti ikkite sa'eyo yinanni. Hakku ikke sa'eoricho ka'ano kawano qolle dianfayireeti. Sidaamu taarike loose xaafe sa'eyo mannaati halaalinta Sidaama ikkankera lowo geeshshaati ninkeno naaxxineemmo Itophiyawe ikkankerano konni daafiraati ninke tenne assinayi sharro giddo coyi'neemmori giddo baala Itophiyawimmanna Sidaamimma bandummokkinni mitteenni ha'neemmohu Sidaamu taalleenyisino lophosino heeshshosino Itophiyu giddo ikkiteyo daafira lowo geeshsha ammanneemmo daafiraatina yannano ajjayi hadhiyonkehura techo yanna daafira እንግዲህ kalaa Saamueeli wona hige kulootto dhagge kulootto lowo geeshsha Sidaam hatte anjekki yanna nafa noohe memorenni sayisoottore lowo geeshsha kulootto. Xa kayinni goofimarchoho assineemmoti mitticho yannate haja xa tenne mircu boorde woyini doorshu boorde gamba assitaati Burtukaan Mideksiti kuni mirchu harawo gede kultiyo. Na hakkuyirano Sidaamu xa wona kullummo coyinni yawu killile ikke kaentinni qoqqowo woy qoqqowo yinayi woge su'muno mageeshshi geeshsha fitte assaha ikkiro state yinanna regional state yinanniha taalo ikka ikkironna ajishe hunnoha lawa anera ane widoonnina. Kayinni hattee terme gedenira agurre xa umisi gashshawo gede uurrisirawo killile yitaataati. Mangisteno gashshewo gobba gashshewohuno xaqilay ministirchuno gamba asse kaentinni Sidaamu manna gamba asse kaentinni coyi'riyo yinannaati macciishshinoommohu. Kalaa Desti Ledamohu officially Sidaamu gashshaasinchi xawoho fule miidiyaho kullohunni hakkuyinni hawaqinsoommo yaate. Inna konnira hiitto aste laitto Sidaamu xa konni ka'ira harawo doogora amanyoote tenne killile adhawo yannara amanyootu hiittoonni hara noosi? በተለይ xa atokkorattoranna uurrisattora hasireemmohu haranchu yannankeno gooffiyo daafira Sidaamu xa wonan kayisiyo kalaa Dejenenunan garete coye babbadooshshe agura noosi. Kuni kalaquyi jammare si'aani diaffiyo coyeeti diassitiyo coyeetina Sidaamu mami abbiro tenne ilamara tenne zemenawi ilamara mage abbiro dianfoyina konne coye hunatenna mittimmasi abbate Sidaamu mittimma Sidaamuyihu mihuraanete yinayi mannino mitto ikkate giddo noohu mannu gobbano noohuno mitto ikkate hiittoo miina konni ka'a amanyoote godo'lara hasiisaha lawannoe hanni haranchunni. Kalaa Saamuel atewaati dayemmohu. Dr. Bazzabbe hatteera yaammora albaanni wona Dejene no atino coyittote aana shiima ledeemmoti maati Sidaamu Sidaami gobba giddo noohu giddo lowanna kulootto galaxxeemmoe Haile Tafarrihunna ao yinanniri Amaaraho Garramo Asaffihunna ao yinanniri qaaqquulloos akkawaro Amaaraho digareteeti akkawaro lammummo Sidaamu goddaaminte gede Sidaamu goddaamiyoota qaagiu baalunku file olamiyona hakko bayicho lede saammoraati. Layinkitino maati yitto ikkiro kuni mannu reyinoha kulloommohu xaadiyonke leelliyonke geeshshaati ikkinnina manninke reyino lowoha ikkiyotanna barrunna yannate agarranni fushshineemmoha ikkiyotano hattee qaagise saeemmo. Woda mircu bordetera yiittotera mirca borde fitte coyidhu gari mito widoonni ise yitawo gedeeti. Kayinni assite yitu gari mannaho bidho aanno huluullamawo gedeeti. Noore kula nafa gibba ikkiha ikkiro ise dirshano gudde ikkiha ikkiro mamiicho mare ga'liyoro affiyo mayi makkaanooro affiyo. Minalbaati xa ise yitu garinni tenne debuubi killileno hattoo kultaa ikkiha ikkiro layinkita mannanke wolu canci giddora iillishawo. Tini dancha akka hedeetina wona aleenni gobba gashshannohuno geerru mariyohura gudda hee'ne gooffaa gede yee xawisiyo. Yee xawisihu gedensaanni daddadhinayiri dino. Mirca Itophiyunna wo'ma mirca assate mito shoolu agani gaashshi gate no. Kunni giddoonni Sidaamu killile uyinannita uyine ka'neenna Sidaamu killile ikke ka'e beeqqawo dirsha xaanni aa hasiissawo. Hattee assitukki sa'a heddoha ikkiha ikkiro kunni ka'a mircu saiyo yannara rimootete gede rimootetenni qoxaaxxarte mannanke wole raa giddo eessitaate labbe leellaa daafira mannu cancamaa dandawo. Konne ikkiyo daafira mangiste konne coye affe biddi assitiro danchaho yitaate. Layinkitano maati yitiniha ikkiha ikkiro manninke widoo nootera manninkera albaa ofolte soqqantaari no mannootu zoone gashshitaari killile gashshitaari ikkiha ikkiro xa tenne yannara mannu Sidaama wokkale gashshaawo no. Xaano tirara dandaanno tenne guddaye ali geeshsha shiqqe xa'me kaentinni barrunni soodontenni ikkitaata takatattale kae abbe kaentinni coye xawo fushshanno hakkonne mannaati. Hakku manni kuni maara ikkaaro mare xa'ma hasiissa xa'meotano mannu rabbashamaakki gede mannu wolu rayira yaakki gede xaano abbe kula hasiissansa. Konne kula hongena xaano raa sammee sae ikkiha ikkiro wole rabbasha abba daafira tenne looso loossuro danchaho. Manninkeno ikkiha ikkiro lowo geeshsha tigistete agadha lada hasiissawo. Mitto rabbashama dihasiissawo soqqamaa manna jawaachinshayi ledo loonsayi agara hasiissawo yitaate hattee widoo nooti. Gobbanke giddo konne gobbanke giddo kayinni kunni ka'a ma ikka hasiissawo yinayitera Sidaamu Haadiichuno Yemerechuno Awachuno Qewenchuno Fardaanchuno Sidaamu mitto. Gobba gashshannohu egenno afirinohu callaho. Egenno afirinohu Haadichuyi no, ifulo awachuyi no daawo, yemerechuyi no daawo, fardaanchuyi no daawo, egennote manna gashshara dandaanno yine ka'neentinni mannu wodhawo gashshanno. Hakkuye ka agurranna giddoo qolle gannayi geeme dancha dikkiti. Hatti busha abbito. Mitte busha maatitina ikkiha ikkiro killile assate assinoommo sharro xalaatanke anfanniiti sharrammoommohu. Killilete afi'nummo gedensaanni togooricho kalanqa ikkiha ikkiro aleenni fule leelliyokkihu giddoonni hoqu qanso haqqicho gede giddoo hoshooshshoole gudaanke. Konne dukukkisaa looso agurro danchaho. Mannanke mitto assine la'a hasiissawo itaate aye woyitira adara yeemmoti. Hakkiichino sa'a ikkiha ikkiro mittu xaano qole saeemmoti ga'a gashshaahuno techo gashshaahuno Sidaamaho. Minaalbaati ninke doodhine diwodhinoommo yaara dandaa dandawo. Doodhine wodhineemmo yanna dagga geeshsha xa mangiste wortewano ikkiha ikkiro iso seekkine ayirrinsummoha ikkiro ga'a daannohano seekkine ayirrinsama dandiineemmo. Kuni albiidinke ayirrisa bire Sidaamu mootetenni womunni murrichuyi galaa yinayi waro mimmito ayirrisayi dayinohu. Gashshootenke qodhineemmo yinummoha ikkiha ikkiro iso mimmito ayirrinseemmo, mimmito banxeemmo. Kunni daafira hakko bayicho seekkine taashshinayi ha'niro danchaho. Wole widoonni yinayitera tenne mimmito mishatenna xonamate miidiyaho assinayitera tenne mannu seekke agadhiro xaano danchaho. Duucha woyite miidiyaho mannu mituno egennaamo xaafanna macciishshineemmo, ki'neno kultinoe. Tenne manninke seekke agadhiro danchaho. Ninke Sidaamu giddo mimmitonke bandanni, mimmitonke he'minanni, mimmitonke minshanni, mimmitonke qasinsayi ha'neemmo ikkiha ikkiro lowo geeshsha killile afi'neno abbi'neemmo wuxxeeti shiima ikka dandawo. Konne ikkino daafira manninke seekke agadha hasiissawo, mitto ikka hasiissawo. Alba sharramiyo eweli xa tenne anna sharramiyo, eweli disharramiyo, ewelo disharrantiyo, ewelo sharranta yinanni mittu badooshshe dino. Manninke kado jammartu jammare tenne saatenna tenne arrishsho noo geeshsha baalunku waaga kaffaliyo. Qawwe qodha hoogiyohuno hassaawesi beeqqiyo. Mine hee'renni beettosi shineenna, amasi shineenna, annasi shineenna laalate aanano qaesi onteenna ona aana no. Kunni daafira xa sharramiyahono ikko alba sharramiyahono ninke mitto ikkine mittu alaamiraati sharrammoommo ikkino daafira albira mitto ikkine mitto assine dancha ikkine ha'nummoro hattee callaati dancha Sidaama mitto assitaati. Kuni kayinni ani afoommo kaeentinni albi taarike mure mereeritano mure kawiichitano qaxxale wole coyiraa manni tamaariro danchaho rosa hasiissawosi. Taarike aye alamirano mitto alba loose sainoha loosino aqmenni taarikesi kullanni aanawa manchitano assewotano taarikesi aanchinella kullayi. Ku'uyita minshanni, ku'uyita onchinanni sa'ne gole loonsabbina yinarichi mannankera dancha dikkawo. Konne ikkino daafira duuchante doogora Sidaamu mimmito baxawo, Sidaamu dancha mannaati alamente dudumbimbe gede leellisha hasiissawo hakkoye baxillenke. Galleemmo mannirano goorobeetenkera gare garentennino ikkiha ikkiha ikkiro misaale ikkano xaati. Taaga sharrammoommo rooru loonseemmo loosinonke xaati. Alba sharrammoommo natsaannate arati killile afi'nummo gedensaanni sharrote miraafe cufantawo kayinni fa'nantaati maati killile afira yine sharrammoommo sharro mikinaatu maati. Killile afira hasiissunke yinanni mikinaati maati. Konneeti xa kunni ka'a fanne anabbambeemmona fanne sharrammeemmo. Wole konne mimmito baddaa looso loosa agura hasiissansa Sidaamu mitto ali woro ikkiha layinketenna aggaxaame yeemmoti maati. Duuchu manni afaa hogatenni assannoha Sidaamu daasboraa no yinanni egennaaminninni Sidaamu Itophiyaa giddo noo egennaami lowoti. Gobba gashshitaano, gobbate sayinse polotiku sayinse tamaarsiissaano, hakkiichino sainoha egenno utaari Sidaamu Itophiyaa giddo wo'mite no. Kuriuuno halaafinate adhite ka'entinni shiqqite manninke xeissaawa, manninke babbadamaawa, hassaawete baxxaawa baalanka shiqqite kula hasiissansa. Qaaqquulle ooso haqimensanni lowo waaga kaffaltiyo, lowo sharro assitiyo, egennaamuno mereero beeqqa hasiissaa itaate na ane widoo nooti kulammora hasireemmote hattenne galaxxeemmo. Galaxxeemmo maayye ayirradda macciishshaasinenkenna laasinenke tini programme ki'newa qaxxita daggayino Washington DC-nni Isaati studio-nniti. Techoti baxxiteyo programeeti. Tenne gundammora umo assine xaammeemmori lamaati goofimarchoho xa koronaho yinayihu kuni dhibbu lowo geeshsha alamete hala'layi hariyota affinoyi albaanno kullayi keeshshinoommo qoropho hitto assine assi'nayiro umihu waannu anga hayishirate anga xurtiyoha labburo saamunuyinna alkoole afiriyo saamuninninna wayinni seekkine hayishshi'ne mooshshirate hayishshi'neno dammo shameereenna agurriro jarme wixantawo yaate mooshshirate hattee anga mooshshiroottota seekkine ka'entinni afano galagale ka'e sunqama angate amande nafa salaama agurate manna xa alamete daraji agurroyereeti kullayi hee'nehu hu alamete fayyimmate uurrinshano WHO yinayitino tini alamete deerri qarraati yite ka'entinni xawo awwojjiyo coyetina mannu xaado aguriro woyya ikka ajishiro xaado lowo manni xaadawa mara aguriro dikko ikko wi'late mine ikko mannu xaade ka'entinni shiiriyo mannino ku'oye mannita afa noosi mayira ikkiyoro hanqafama caamma mimmito amada konfiraansete neenna magano amma'na hayimaanote baalantenni magansira danchate kayinni tenne yannara wole gobbara masgiidaho sagadaawano betekiristaane mannu huucciraawano uurrinsoyi alamete lophiteyo gobbara nafa lophiteyo gobbuwara ikkayi nooreeti xa kuni kullayi hee'noommo'nehu tennera seekkitine ka'ineentinni qorophitinayi gedeeti diwaajjitinaraati seekkine qoropho assi'niha ikkiro kuni dhibbi bubbeten mannu fooli sa'aha ikkewo daafira bubbe mulla tanaffanseenna disa'a kayi mannu foolira mannahono gamba yaa mitte meetirenna boco fafa hasiissa anga seekkine hayishira hasiissa seekkine ka'neentinni mannu gambooshshe aye hiikkii dayinoro dianfoyina seekkine agadhitinayi gede ise adara yinanni qummi assinanni xa tenne ga'a sayinseemmotera madawanya qixxaawonke xaandammo geeshsha keerunni keeshshinanni qolle wosinchonke kala Saamueeli Hillo Sumbaasoonnihano lowo geeshsha galantanni konninni gundeemmo techo keerunni keeshshe ga'a xaandammo geeshsha. Loossinoti dhagge jawate lawishsha ikkino dagate didandiinannite hawate malaate worro ilamate mittimma kulturi ledosi sumuu yite haadhe hedosi qeelle dagganno yee sharrote agure higikki doogote sharronnita doogo kulture qaango ejjeetunke albire sharrammulla gumu laalate sokka'ya ejjeeto baalate darabo jaallate meyaati labbaahuno kandannita gibbe Sumaale hadhino si aani riqibbe Oromote ledo xaadde mittimmate Sa'ino lowori halaaleho sharrante Harunsino albiidihu baale ikkiture arrishsho caale macciishshino annuwu amaale bareedaho halaaleho wolde amaanueeli dhugunatu baale harunsino albiidihu baale ikkiture arrishsho caale macciishshino annuwu amaale bareedaho halaaleho wolde amaanueeli dhugunatu baale.